Sawate de Skibbley! Here is the required vocabulary that you are required to retain from Latin 1. So if you're in Latin 2, there you go. If you're in Latin 3, you are also responsible for this vocabulary and the signs. So here we go. Ab. Ab est contraria ad. Ab est est contraria ad est. Accipit. Accipit est contraria dat. Ad. Ad est contraria ab. Adest. Adest est contraria abest. Agit. Quid ago? Sto. Aliquando. Aliquando est non semper, sed non numquam. Aliquis. Aliquis cibum meum consumpsit. Nescio quis, sed aliquis consumpsit. Ambulat. Ambulat est similis curat, sed lente. Amicus. Amicus est contraria inimicus. Amittit. Amittit est habuit, sed nunc non habet. exempli gratia. Magistra librum amittit, et tum quaerit, est contraria quaerit. Animal. Animal, exempli gratia, avis, et felis, et canis. Anus. Anus est tempus, est duodecim menses. Apropinquat. Apropinquat est ambulat ad, out curit ad, et caetera. Atonitus. Atonitus est est adjectivum. Aliquando est laetus. Atonitus. Aliquando est perterritus. Audit. Audit est quid agit auris. Out. Est ne metella vir out femina. Est femina. Bibit. Bibit est contraria consumit. Bonus. lingua latina est bona. Est contraria malus. Capit. Capit est contraria dat. Est similis accipit. Celeriter est contraria lente. Cibus. Cibus est res quam consumis. Civis. Civis est homo in urbe. Clamat. Clamat est contraria suserat. Consumit. Consumit est contraria bibit. Convenit.
multi homines conveniunt in urbe et cibum consumunt. Coquit est quid agit cocuus. Cocuus est homo qui coquit. Cubiculum. Cubiculum est locus in villa in quo dormis. Cum. Cum est contraria sine. Metella habitat in villa cum caecilio et cum quinto. Cupit. Cupit est similis vult. Cor. Cor est contraria quad. Curret. Curret est similis ambulat, sed calerius. Custodit. Custodit est contraria rapit. Custos. Custos est contraria for. Custos est homo qui custodit. Dat. Dat est contraria accipit. De. Out de. Lego librum de de femina. Out weir ambulat de monte. Deus. Exempli gratia Jupiter, Mars, Mercurius, Vulcanus sunt dei. Dicit. Dicit est similis inquit, non susurrat, non clamat, sed dicit. Fortasse est contraria audit, aut contraria respondet. Dies. Dies est contraria nox. Dormit. In cubiculo, in lecto, puella dormit. Ducit. Mater ambulat et liberi ambulant. Mater ducit et liberi sequuntur. A ex est contraria in. Ecce est similis videt. Exempli gratia. Ecce! Est contraria juge, aut contraria mirabile. Est. Et. Et est contraria aut. Juge. Juge est contraria ehu. Exclamat. Est ex et clamat. Exit. Exit est contraria intrat. Expectat. Expecto et expecto et tandem puella intrat. Fabula.
In favola, metalla et caecilius in villa habitant. Facilis? Facilis est contraria difficilis. Exempli gratia. Duo et duo sunt quatuor. Oh, facilis est. Facit? Magistra crustulum facit out scriptor librum facit. Femina? Femina est contraria vir. Ferox? Ferox, exempli gratia, Leo est ferox, mus non est ferox. Fert? Fert est similis portat. Festinat est similis contendit, aut ruit. Filia? Metella, filiam non habet, sed filium habet, nomine Quintus. Filius. Quintus est filius Metellae. Fortis? Forum? Forum est locus in quo homines vendunt et emunt. Frater? Quintus fratrem non habet, est contraria soror. Fugit? Fugit est similis ab curit, portasse perteritus. For? For est contraria custos. For est homo qui rapit. Gains. Gains est similis familia, Metella et Quintus et Caecilius sunt gains, mater et pater et filia et filius sunt gains. Gladius, Gladius est res quam res qua gladiator uncitur. Habet? Cibum non habeo. Ehiu! Habitat? Habitat est est similis vivit, sed de loco. Exempli gratia. Homines habitant in vilis. Animalia habitant in silvis. Heri? Heri est contraria cras. Hodie? Hodie est tempus. Heri? Hodie? Cras. Homo? Homo non est animal. Femina et puella et puer et vir sunt homines. Jacet est similis recumbit. Janua est res in muro,
a Paris, et intras, et claudis. Igitur, est similis ergo. Oh, ye una sum igitur quibum consumo. In est contraria a of x. Infans est homo parvus. Inimicus, inimicus est contraria amicus. Inquit, inquit est similis dicit. Intelligit, ding. Est contraria non-intelligit. Intrat, est contraria exit. Invenit, est contraria quaerit, out contraria omittit. Ingens, ingens est valde magnus. Exempli gratia. Equus est animal magnum, sed elephantus est animal ingens. Iratus, iratus est contraria laetus. It, exempli gratia. In it, exit, trans it, iterum, plaudo, plaudo iterum, iterum. Eunus, Eunus, non est puer, sed non est vir. Est inter, est inter puerum et virum. Iunus. Laborat. Cocuus in culina laborat. Pater in tablino laborat. Servus in horto laborat. Lacrimat. Ubi tristis es lacrimas. Es contraria ridet. Laetus. Est contraria iratus et tristis. Laudat. Optime, optime, woo! Laudat. Legit. Librum lego. Lente. Est contraria celeriter. Liber. Est res quam legis. Licet. Non licet magistrae. Bibera vino in scola. Potest, sed non licet. Locus, exempli gratia, scola, villa, silva, Italia, Roma, forum, sunt loci. Magister, aut magistra, est contraria discipulus, aut discipula. Magnus, est contraria parvus. Malus, est contraria bonus. Manet, exempli gratis.
gratia. Mane! Canis. Mane. Manus. Est contraria pace. Meritus. Est contraria uxor. Mater. Est contraria pater. Mendax. Mendax est homo qui false dicit. Mensa. Cella est prope mensa. Meus est contraria tuus. Minime est contraria sic. Mortuus est contraria vivus. Mox. Nunc sto, sed mox sedebo. Multi est contraria unus. Aut est contraria nullus. Murus. Est in cella. Pavimentum et muris et muris. Cella quatuor muros habet. Navis. Est in mare. Nauta in nave labora. Ne. Est roganum. Est ne metella femina? Sic est. Necat. Leo gladiatorem necat. Igitur gladiator mortuus est. Nihil. Nihil est contraria omnes. Nomen. Exempli gratia. Metella, Cacilius, Quintus, Sara, Talia, Brutus, sunt nomina. Non. Estne, Metella, vir? Minime. Non est. Noster? Noster est similis meus, sed multi homines. Nox? Nox est contraria dies. Numquam est contraria semper. Nunc? Nunc sto. Nunc sereo. Nunc sto. Olim. Est verbum in fabula. Exempli gratia. Olim erant tres ursi. Omnes est contraria nihil. Paine est exempli gratia. Magistra non pulsat sed pine pulsat. Pars est contraria totus. Parvus est contraria magnus. Pater est contraria mater. Pax. Pax est contraria bellum. Pecunia est res viridis et das mercatori et
fortasse cibum equipus. Per? Puella per silvam ambulat. Perit? Perit est similis mortuus, sed actio. Per territus. Est similis timet, sed adiectivum. Placet? Est contraria displicet. Post? Est contraria ante. Postquam? Est contraria ante quam? Potest? Avis volare potest. Magistra volare non potest. Procadit est similis ambulat ad. Exempli gratia, puella vilam exit et ad forum procadit. Promittit. Est contraria mentitor. Prope. Magistra stat prope tabulam. Puella. Est contraria puer. Oh. Prope. Est contraria procol. Puella. Est contraria puer. Puer est contraria puella. Pugnat. Est pulsat iterum et iterum fortasse gladios habent. Pulcher. Est contraria terpis. Pulsat. Frater sororem pulsat. Quaerit. Est contraria omittit et contraria invenit. Que est similis et. Quid? Quid est mus? Mus est animal. Quis? Quis est mater quinti? Matella est mater quinti. Quad? Quad est contraria cor. Quoque? Quintus? Mirabile! Okay. Grumio est weir. Caecilius quoque est weir. Rapit? Rapit. Oh, okay. Mirabile! Rapit est quid agit for. Est contraria custodit. Race. Exempli gratia. Stilus et liber et cibus et arbor sunt res. Respondet. Est contraria dicit, aut contraria rogat. Re venit, est venit iterum. Ridet, est contraria lacrimat. Rogat, est contraria respondet. Saepe, est contraria rare. Salve, est contraria vale. Sanguis,
sanguis est res rubra in corpore hominum. Scribit. Est contraria legit. Sed. Fortasse est contraria et. Sedet. Est contraria stat. Semper. Est contraria nunquam. Senex. Est contraria juvenis. Fortasse contraria infans. Servus. Grumio est servus clemens. Est servus Quintus non est servus. Sic. Est contraria minime. Silva. Est multi arboris. Solicitus. Est similis anxius. Solus. Ehu, amicus, non habeo. Solusum. Soror. Est contraria frater. Spectat. Est similis videt. Spectatores. In theatrum. Spectant, vacuam. Stat, est contraria sedet. Subito, quella per silvam ambulavat. Et subito, draconem petit. Suus, meus, tuus, suus. Taberna. Taberna est locus in quo cibum emis et vinum emis. Tacet. Est contraria dicit. Est non dicit. Tamen. Puella lacrimant, tamen, puer non juvat. Tandem, expectat, et tandem, puella intrat. Terra, est contraria caelum. Teret, est contraria timet. Timet, est contraria teret. Totus, est omnes pars. Mirabile, est omnes partes. Tristus, est contraria litus. Tum. magistra stat, tum magistra legit, tum magistra dormit. Turba, turba est multi homines in uno loco. Tuus, meus, tuus. Suus. Ubi. Est in quo loco. Ubi est Quintus. Quintus est in atrio. Herbs. Washingtonia est herbs. Warrenton plus minusque est herbs. Fortasse est contraria silva. Uxor est contraria meritus.
Walde. Magistra est laeta. Magistra est laetissima. Laetissima est Walde laeta. Wale est contraria salve. Venit est contraria abit. Verbum femina catera sic et sunt verba. Via videt est similis spectat. Vila est locus in quo homines habitant. Vinum metella vinum bibit in triclinio. Vir est contraria femina. Vituperat est irate clamat. Et volt est similis cupit. All right, ladies and gentlemen, there we go. Have fun studying and good luck. Sorry.